Kampleng, Mak. Berak, bukan saja kampleng, Mak. Ya, mati bukan. Ayo, Mak, sakik ati, Mak, ikan, ikan, mau makan, nyo. Mati lah. Wah, langsak ni ko mah. Panen, dah lamo dipanen kan. Hai, angin lagi. Hai, angin lagi. Mandi tu. Kebaikan tidak baik. Cedok deh. Bubuk larangan. Di ateh ka duduak ni, Bang. Mari naiak dak mandak ikan. Macaro ikan. Budak kalah nyaluik pulak nyo, bukan kan indak makan. Buat tadi ngai. Baik. Ai, banyak sakik ati garang. Kan ka makan dak ndak. Ah, nyaluik ni. Oi! Oi. Jangan aja lu itu, mana ngai ah? Apa, Jam? Mano jalua itu, ambo nak naik. Ambo lah ado dapek, dak? Ado dapek lo. Woi, tadi nggak, Mak? Abah, aia buka. Wih, gih, Bah. Mano naik, ah? Eh, kamu naik, naik lah kamu, eh. Aia ka bakacak, Abang, ambo lah makah, ha. Awak samo-samo cari ikan, dak? Lah, ileh dah, Kak. Ikan mau cari ikan. Ileh nah, ya. Eh, bukan taragak lemo je. Dak, bau tu dah, eh. Ileh ni Luhuk Larangan. Ileh jalua lah, wek. Ha? Tu nyo, kamu ngomong ai lah, kamu ka ileh ni ka Luhuk Larangan ni, koning mu. Ambo ayo ning dak, ambo ka bateh, no. Ambo ka bateh, ambo ka bateh, ambo ka bateh. Samo-samo ka bateh, awak. Kok cari ikan, samo-samo cari ikan, awak. Lah ambo dulu bagini. Abah kelak lah jalua, abah ngacau aia namo tu. Kau sebut ni dulu, sebut tantang aia ka dulu pun ambo di pagi tadi. Lah, naik ngana jalua ni. Ni cigaduh banamo ni. Ambo aja tadi namo. Itulah. Lamo jalua kan ambo tutup kan. Bang, patah setang aia ambo lah. Apa boleh jak tadi? Jangan naik je lah kamu, eh. Ambo adu-adu kamu aia, bida. Ambo nyalu, nyalu. Kamu ngai, ngai. Ambiak lah nyalu dah kamu, kak. Eh, jangan. Ha, ni sakakai, Bang. Ha. Eh, jangan patah. Eh? Kayak ambo. Patah. Faham, boleh, jangan patah. Agi jalua ambo. Buta ambo. Agi jalua ambo. Agi jalua ambo. Ambo buta udah, saya kredit lu, kak. Awak samo-samo mancari ikan kamu. Wak jalua kamu degah pula. Jangan, jangan, jangan. Agi dah jalua ambo, kak. Apa ngadu ambo jauh? Dak kamu agi jalua ambo, dak agi tu kamu. Eh, mau putus ya? Nah, betul, ambo. Orang mangai ya? Ha? Kredit ado baik tu, kak. Mau capak tai ya? Jangan. Ha? Ha. Agi jalua ambo lo. Jangan, jangan. Dak bisa dak? Mau capak tai ya? Jangan. Ha. Ha, ha, patah. Iya, jangan, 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 jangan. Ha, patah kredit. Agi. Banyak lu bakal ambiak, mau kadung tu, Luhuk Larangan. Nengai, sepi Luhuk Larangan sepi kamu. Apa yang lu kira? Jauh. Ambo dulu apa mau sebut? Mau sebut, Ban? Sebut lah. Apa ngai Luhuk Larangan mau sebut? Agi jalua ambo, agi takai ambo. Ka bukti ambo agi. Kah, ka ado bukti ya, kah? Kadung. Ika labiah bukti ngai, kah? Ado, nyambo ado rakai tadi. Kamu tahu kamu? Kamu duduak sika, ha? Eh, ambo duduak, ambo duduak manga salah. Upan kamu ka ilia. Ado dak? Ambo duduak manga. Nyo, takai nanyo kan? Hah? Dah masuak ka Luhuk Larangan? Tu dak, ambo duduak manga. Ha, itungnyo kamu, ika labiah bukti labiah jaleh, ha? Mau kadung. Taling panjang. Mau kadung. Kamu duduak siping sika. Upan kamu ka ilia. Hah? Agih ka lo. Ambo nak bukti, ambo nak agih dak? Kamu agih tu. Mau kadung. Mau agih takai kamu. Agih kah? Hah? Agih, agih, agih. Malah bukti ya, buka. Ambo alun dapek ikan lun. Mama ambo. Apa Luhuk Larangan, apa namo awak? Hai. Wah, lawang waduh, wah. Ambo di karo kah? Ari bukan kepoh lo. Larangan ngaya kah? Buka kandak, buka. Hah? Oh, buka silek kamu ngambo. Ah, lah. Lawan kamu ngambo. Ha. Ha? Ha, lah kamu lawan ngambo, kamu, ha. Ha. Ha? Baik. Ha? Ha? Eh, bawa kamu, kamu, ha? Ha? Kamu pingin lah. Hei! Kau mau kredit asal tu. Ah, Pak Ji. Ah, Pak Dik. Alah, katulan jan, eh. Ah, apo ka, eh? Wang tu lah heboh masalah ikan larangan dah. Lah bakaro-karo kini kah? Eh, siapo lah ngai? Ambo urang tu ado, Pak Ji. Nyo surang pakai ngai, surang pakai jalu nampak mah ding. Lah heboh kini kalau batinju dulu neh. Astagfirullahalazim, mangapo lah yo batinju? Dak tu bateh eh urang neh po. Bateh lah bawek namo kio neh, bameret. Lah po malah awak caliak lah. Ngapo lah urang neh batinju pulak? Alah, Pak Ji, tengok, Pak Ji. Ha? Tengok. Bomba takandang ka tinggi ngah. Panjek yo, wek. Tidak kah? Tidak, neh. Ah, tu ah, lihai Pak Ji kalau, eh. Jauh ke, Dik? Kek beda, Pak Ji, ya. Ka rawat kandang ah. Tak apa, Pak Ji. Tengok, Pak Ji, tak pomba pun dia urang ni. Tak apa, dah, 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 ni. Aduh, aku kamu, ah, masya Allah. Namo Pak Ji, ah? Nyo larangan nyo. Alah, nak lubuak karangan. Lalu apa? Pajing. Ambo duduak depuk jarak dari bateh. Inyo duduak ka bateh. Eh, ambo duduak upah ka ilia, Pajing. Ambo duduak bagi ka bateh, ambo rugi. Upah ka ilia. Lalu kira. Upan kamu ka ilia, kamu duduak tepi ka, upah ka ilia, Pajing. Ambo ni salah. Eh, ilmu karangan, ya. Jadi kamu kan lah banyak dapek deh, kah? Kamu kan lah tahu baco maring, ah. Kamu kan ngae ko maring. Kalau merdeka, kamu kan bawa ka kantua lurah, long. Cung banyak dapek deh, Cung. Ambo dapek dah, ambo lah mudiak ka dia. Ha. Mudiak ni, ndak nyo nyalua ka, jalua tu, ha, panjang, bukan, ha, ha, ha. Ambo lah maring, dah. Eh, ambo pendek, ha, makak lah. Ambo nyo dapek, ambo dapek lu. Aduh, nyo nyalua tu. Ha, jadi baa caro, Pak Haji? Biasa lu, Pak. Yo, merdeka, aturan kalau wek, siapo nan ngae ikan larangan, dendo semen 10 sak. Kalau baitu, tabeso urang, wek. Ambo dapek lu, Pak Cik. Kok mah namo dendo? Ha, tu pertimbangan awak di kantua lurah lah. Cik, ambo ado nyalu ka lubuak larangan pindah, ambo nyalu mudiak, ado depuk jarak dari lubuak larangan, ha. Aduh, batinjung pula. Lai nampak ambo di Pajing, ha. Kak lah urang, ha. Duduak ajo sapiak. Kamu kan dekat batinjung lah, ya. Dak, ambo makak. Duduak makak. Hai, makak. Ha? Nyo, hai, makak. Upah dah, Pajing. Upah dah ka masuk ka larangan, ha. Nyo, ai, itu nyo banyak makak, ha? Yo, kalau ai, jauah lah kamu agak dikit, dia nak masuk ka sika. Kamu bateh, mau menang bateh. Nah, ini kau bawa ya ka kantua lurah lu. Bawa kantua lurah lu. Ngana, ngana bawa? Oh, bawa ka Asal ni kelak tabeso wah dia kelak. Tabeso. Ado dak? Kalau dak ado buek merdeka, tabeso wah. Ah, kini awak bawa ka kantua lurah, pembang keputusan kantua lurah itu yo awak timo lah. Yo. Kok didendo urang kan didendo, kok dak lah dak. Nak didendo pado ambo, ikan lu ado dapek. Itu lah maksud. Cak dapek ikan, ikan larangan. Yo, kami lah ado dapek, dak. Kamu ngai dak suk dak? Ikan lah datang tu balik, wak. Kini dah dapek, dah petang kan, dapek. Ado dak, Ming? Apa, ado, ado dak? Ado dak? Sakali ka lah cubo. Ambo juo sakali juo, kamu ka masuk dak? Ado lo ka ado dapek hukum lah. Dah. Masuk ka dalam. Kami ngambil cari ikan kau tu makan. Jadi bukan urang ka pura-pura bagaduah ni. Ya. Nampak, kamu, adik pai maring, pura nyo bagaduah. Kiro urang ka sasuai. Dah tu dak? Ka mano-mano ikan ka disuruah. Kamu kan nuduah kami, kami lah maring, ha, ha, ha. Kawan ka bawa lah ka kantua lurah. Bawa kantua lurah lu. Dah ado masuk dah bukan, eh? Kami ado dapek, kami ado dapek ikan bidak. Ikan bidak. Kau dapek gurinyo, ikan galmak lah. Bawa kantua lurah. Ha, tadi nyo bagaduah, kini sasuai. Kami nggak mudik, mudik, mudik larangan kira. Suai kami, kami dak suai ka kantua lurah. Iyo. Nyo. Kamu nggak, kami dak ado dapek. Rumah lah, neh. Wah, lah, lagi buang lah. Anak siapo, neh? Cari rumah lah, ka mamak lah. Anak mana Yus, wah, neh, apa tu? Kamu cuma? Iyo, kamu ado dapek dak? Dapek dak? Eh, ado urang namo lah. Wak, ngandak dia, wak ado dapek lo, geng. Nyo, wak baik nyo lah, dak. Nyo lah makan. Dak lah, oh. Kepada dua kan nyo lah makan. Kelak pai kaki dak ni? Bakak, sudah. Wak ado dapek, pek wak mudik. Kau wak ilang ni, neh. Awak ngek makak dah. Nyo aia tu yo ngek kibek nyo. Nak pamuh lah nak. Nak dah. Pakai dah, boh. Urang nan bacaro, Pak Ji, ya, harus dibawa pek ka pulang lah. Yo, dicari wek. Ndak ado lagi itu ni, ado rego awak wek dak? Ha, itu. Awak lah payah pai maring. Nyo lah terbukti ni. Dak sakali duo kali ya model ni. Yo. Ha, wek nyo lah pernah makan, pokoknyo ula ni. Yo. Nyo nyalu kion, nyo ngai kion. Kalau dak dapek ikan, dak mungkin nyo ngai kion. Angin nampak wadik di gaya bagaduah. Ha. Ati suai lek, tamano nyuruak ikan. Iyo. Lah, awak temu rumah nyo lah. Ambo singgah ladang ambo lu, Pak Ji. Ah, yo, ambo langsung baliak, ah. Langsung baliak, lah. Yo, aduh. Macam mana selah, lah. Yo. Apa, Ji? Tolong dah pulang, yo. Kecek urang, yo. Ah, jadi. Hai, lalu ulah, Bang. Banyak ulah, Bang. Karuan urang dak. Lai-lai itu mapateh ka larangan. Hanyo ai, Kion. Kota tu pula lah nyalu lah nyo, Kion. Hai, angik lah. Galiang, galiang lah. Cok. Ika, ladang dah namo deh. Dah nan gaduah kek Pak Ji deh, ka ladang, ah. Ka ladang. Lah, cari kacang deh. Tu cari kacang. Awak dikado ka Pak Haji tu, ha. Baleh. Yo, mi baleh. Ketik lo ka tapai. Larang, jan larang. Oi! Oi! Pek, kena sapi, takapik pula. Pun pisang, weh, kamu ni parah, kamu barang. Pek lah, parah. Oh, pun pisang nak nampak, ah. Kalera ado ula, banyak, banyak ula urang lagi. Ai, ya. Oh, urang ai kalarangan tadi urang ka. Ah, ni, nengok urang ah. Eh, kamu dulu tingga dak? Ai, baru tingga. Ah, yo. Ai, kamu dulu mana? Tu lah masuk kamar taruhan. Apa nak ngomong, aku kan lah, Bang. Aku lah, lek. Mendak. Rumah pun aku tengah kamu tingga, kurang tahu tengah kamu, ah. Aduh lah. Aduh, kayak banyak soman. Apa nak masuk sebut dah ni? Balik juga ke? Yo, balik, balik. Hah? Eh, aku dah. Dah, dah. Dah, aku dah.